dans mon frigo. Trick wow! Après, faut démonter le frigo. What the fuck is that? Oh my God. What the fuck is that? A fucking cat? Fucking cat. Tu remets dans le frigo. Un gant de boxe. Ah oh, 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 oh. J'ai mal. Non, ça marche pas. Ça ne marche pas. Allez, allez, Kerr. La balle. Aïe. Aïe. Vas-y, on va y aller au cheval. Ça ne marche pas. J'en ai marre. Hop. Allez, à l'ancienne. Tac, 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 tac. Ah! Ça marche pas. Bon bah faut y aller au fer à souder. Toujours mettre ses lunettes de sécurité quand on fait du bricolage. Bon bah maintenant faut nettoyer. Ah! Merde, j'ai cassé le frigo. Mais non, je rigole. Oula, c'est pas normal ça. Pour remettre les pièces. Parfait. Tout va bien. Il fait au moins 8000.